Wel, croeso i chi yma bob un. Mae'n braf iawn cael dod at yn gilydd fel yma. Di gwir dwi'n teimlo reit emosiynol wrth i ni gael cyfarfod efo'n gilydd. Croeso arbennig i chi wrth i chi ymuno efo ni o gartref. Da ni'n falch iawn gael eich cwmni chi ac yn gobeithio byddwch chi hefyd yn gallu ymuno yn llawenydd. Chydig o gyhoeddiadau i ddechrau. Yn gyntaf, o ran diogelwch, yn gofyn i'r oedolion eich chi gadw eich mygydau ymlaen trwy'r cyfan a cadw 2 fetr oddi wrth rhai sydd ddim yn eich swigen arbennig chi. Hefyd, os ydych chi angen mynd i'r toilet yn y cefn, jyst codi a cerdded yno ac yn ein siŵr bod ni'n cadw at y pellter wrth gwrs. Ar ddiwedd y gwasanaeth, da ni'n gofyn i chi aros yn eich lle, peidio gweiddi ar draws y lle ar eich gilydd. Mi wneith Rebecca ac Elin eich arwain chi allan bob yn deulu fel bod pawb yn gallu mynd yn ddiogel. A wedyn, tu allan, mae croeso i chi siarad a'ch gilydd cyn belled y bod chi eto yn cadw yr pellter mae'r Llywodraeth yn gofyn i ni wneud mwyn i chi i gyd fod yn ofalus. I chi sydd adre, da ni yn gobeithio bod y dechnoleg yn mynd i weithio'n dda. Da ni wedi i brofio, ond os oes na rhywfaint o sylwadau, wel gadwch chi ni wybod, a da ni yn gofyn i chi fod yn amyneddgar os bydd rhywbeth yn mynd o'i le. Dwi'n credu mae dyna'r prif gyhoeddiadau i ni allu sôn amdanyn nhw. Mi fydd yn cyfarfod ni heno ar Zoom i'r rhai yno chi sydd yn ymuno a cyfarfodydd yr wythnos fel arfer. Gadwch chi ni weddio. O arglwydd yn Duw a thad yn harglwydd Iesu Grist, da ni mor ddiolchgar yn bod ni'n cael dod ynghyd fel hyn i dy addoli di. A da ni'n cyflwyno i ti yr holl wasanaeth. Da ni'n gweddio drosto ni sydd yma efo'n gilydd y byddwn ni o dad yn profi dy ddaioni. Ar un modd yr rhai sydd adre yn gwylio, da ni'n gweddio os gweli di fod yn dda, neu di beri bod ni'n teimlo rhyw undod a'n gilydd yn bod ni ar wahân. Da ni'n cyflwyno'r dechnoleg i ti, gan gredyd efo ti'n gwybod mwy am y dechnoleg nag unrhyw un ar wyneb y ddaear, a da ni'n gofyn o ddiwn tad y bydd pethau'n gweithio mewn ffordd bydd yn dwyn gogoniant mawr i dy enw di. A da ni'n gweddi wrth i ni ddod fel hyn y byddwn ni'n cael addoli mewn ysbryd ac mewn gwirionedd trwy gymorth dy ysbryd glân di. Clyw yn gweddi trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr da. Amen. Yn yr un ardal yr oedd bugeiliad allan yn y wlad yn gwarchod ei praidd liw nos. A safodd angel yr arglwydd yn ei hymyl, a disgleiriodd gogoniant yr arglwydd o'i hamgylch. Daeth arswyd arnynt, yna dywedodd yr angel wrthynt, peidiwch â gofyn oherwydd wele rwyf yn cyhoeddi chi y newydd da am lawenydd mawr a ddaw i'r holl bobl. Ganwyd i chi heddiw yn nhref Dafydd, waredwr, yr hwn yw'r Meseia, yr arglwydd. A dyma'r arwydd i chi, cewch hyd i'r un bach wedi rwymo mewn dillad baban, ac yn gorwedd mewn preseb. Yn sydyn, ymddangosodd gyda'r angel dyrfa o'r llun efol yn moli Duw, gan ddweud gogoniant yn agor uchaf i Dduw, ac ar y ddaear, tangnefedd ymhlith yr rhai sydd wrth ei fodd. Byddai wedi bod yn braf clywed y cor o angylion y pryd hynny. Heddiw, da ni ddim yn cael canu yn y capel. A rhai ohono ni wedi bod yn canu o flaen llaw, felly mae fideo yn mynd i fod yn dangos hyn. Ag adre mi gewch chi ganu drosto ni, canwch yn uchel i ganu drosto ni. Wrth i ni atseinio can yr angylion. Angylion fri uwch Bethlehem sy'n canu nefol gan a sain gorfoledd yn yn am enir Iesu glân. Ond nid adnabu'r byd ei ddod, diniwed blentyn Mair, ac nid oes le i frenu yn ne, dim ond y gwely gwair.
Wel, dwi'n falch iawn yn arbennig o gweld chi'r plant yma heddiw. Dwi'n wedi cael eich gweld chi ers cymaint o amser yn adw. Da ni wedi gorfod disgwyl yn hir cyn gael dod nôl at yn gilydd. Da chi'n edrych ymlaen at y Nadolig? Ydych? Da chi'n cael un anodd aros? Ie? Mae llai na pythefnos i fynd, ond da ni weithiau yn gorfod aros yn hir am bethau. Llai na pythefnos i fynd tan ddydd Nadolig, a dwi'n siŵr bod chi'n edrych ymlaen at beth ydych chi'n mynd i gael. Ond i ni oedd eisiau dod nôl fama at yn gilydd, da ni wedi gorfod aros 9 mis heb allu dod at yn gilydd. A mae hwnna'n swnio'n amser hir yn dydy. Ond da chi'n gwybod, y Nadolig cyntaf, pan gafodd y baban Iesu I eni, oedd pobl wedi bod yn disgwyl lot mwy hir na just pythefnos neu 9 mis hyd yn oed. As y tro cyntaf dyn ni clywed bod y baban Iesu yn mynd I gael ei eni, ydy reit nôl ar ddechrau llyfr Genesis. Reit ar ddechrau y Beibl, efo hanes Adda ag Efa. A ydych chi'n cofio'r hanes hwnnw, dydych chi? Oedden nhw yn ngardd Eden, ac oedden nhw'n mwynhau cwmni Duw, ond wedyn dyma nhw'n gwneud beth oedden nhw ddim bod wneud. Ac yn sydyn, yn lle bod Duw'n agos, oedd Duw'n bell a dyma nhw'n cael ei gyrru allan o ardd Eden. A fel nad oedden ni ddim yn cael dod i'r capel at yn gilydd, doedden nhw ddim yn cael dod nôl I ardd Eden, a doedden nhw'n gallu cael cwmni Duw. Ond dyma Duw'n deud, wrth iddyn nhw gael ei gyrru allan, drychwch, mae yna rhywun yn mynd I gael ei eni. Had o wraig, mae o yn ei alw fo. Mae yna rhywun yn mynd I gael ei eni. Bydd yn agor y drws I chi gael dod nôl atai yn iawn. A dros filoedd o flynyddoedd, oedd pawb yn edrych ac yn disgwyl I weld pryd oedd yn dod. Ac o'r diwedd, adeg yn Nadolig, fe ddoth yr un oedd wedi addo. So, di aros bythefnos ddim mor ddrwg â hynny na di, pan ddech chi'n meddwl bod pobl wedi bod yn aros am filoedd o flynyddoedd am yr arglwydd. A rhaid I ni'n ein siŵr bod ni'n rhoi sylw iawn felly i'r Nadolig ac I hanes Iesu. A dwi'n gwybod, ydych chi wedi bod yn canu, yn ddydych chi, a chi wedi cael eich ffilmio, canu ddweud I gwir, ydych chi wedi cael eich ffilmio'n actio.
A mae'r ffilm fyny ar Facebook, mae yna bobl o bob man yn eich gweld chi wrth i yn actio hanes y geni. Ac yn hwnna, ddaru chi ganu garol yma sydd wedi cael ei sgrifennu gan Hywel. A'r garol yn gorffen efo'r cytgan, ond cofiwn adeg yma am eni baban bach, yr anrheg nadolig gorau oll. Felly newn ni glywed a'ch gweld chi wrthi yn canu hwn rwan. Dyna fo, ac os ydych chi adre eisiau gweld y fideo i gyd o ddramau'r geni, edrychwch ar dudalen Facebook y capel neu ar yn sianel teledu ni, sianel YouTube ni ar YouTube Capel y Ffynnon. Gai hefyd dweud wrthoch chi y plant a falle rhai hun, mae yna rhyw fath o helfa drysor ar gael. Ac o gwmpas yr ardal yma, mae yna rhyw bosteri i fyny o gwmpas y lle. Ac os newch chi ddilyn y posteri a cael gafel ar, mae yna lythyren ar bob poster, a cael gafel ar y llythyren yna, rhoi nhw i gyd efo'i gilydd, mi fydd o'n gwneud gair. A wedyn mae yna ffordd i chi gael gwobr ar y diwedd os ydych chi wedi cael hwnne. Felly cofiwch am hwnne dros pythefnos nesaf yma. Wel, da ni am ddarllen rwan, am glywed hanes eto, hanes geni o Efengyl Mathew ar ail benod. Dwi am ddechrau darllen yn yr adnod gyntaf o Efengyl Mathew ar ail benod. Wedi i Iesu gael ei eni ym Methlehem Jwdea, yn nyddiau'r brenin Herod, daeth syryddion o'r dwyrain i Jerusalem a holi. Ble mae'r hwnna anwyd yn frenin yr Iddewon, oherwydd gwelsom ei seren ef ar ei chyfodiad a daethom i'w addoli. A phan glywodd y brenin Herod hyn, cythryddwyd ef a Jerusalem i gyd gydag ef. Galwodd ynghyd yr holl brif offeiriad ac ysgrifenyddion y bobl a holi ganddynt ble roedd y Meseia i gael ei eni.
Ei hateb oedd y Bethlehem, Jwdea. Oherwydd felly'r ysgrifennwyd gan y proffwyd. A thithau Bethlehem yng ngwlad Jwda, nid y lleiaf wyt ti o lawer ymysg tywysogion Jwda. Canis ohono ti y daw allan arweinydd, a bydd yn fugail ar fy mhobl Israel. Yna galwodd Herod y syryddion yn ddirgel ato, a holodd hwy'n fanwl pa bryd yr oedd y seren wedi ymddangos. Anfonodd hwy i Bethlehem, gan ddweud ewch a chwiliwch yn fanwl am y plentyn, a phan fyddwch wedi dod o hyd iddo, rhowch wybod i mi, mwyn i minnau hefyd fynd a'i addoli. Wedi gwrando ar y brenin eithant ar ei taith, a dyma'r seren a welsent ar ei chyfodiad yn mynd o'i blaen, hyd nes iddi ddod ac aros uwch lawr man lle roedd y plentyn. A phan welsant y seren, yr oeddent yn llawen dros ben. Deithant i'r tŷ a gweld y plentyn gyda Mair ei fam, syrthiasant i lawr a'i addoli. Ac wedi agor ei tysorau, offrymasant iddo anrhegion, aur a thys a myr. Yna, ar ôl cael ei rhybuddio mewn breuddwyd i beidio a dychwelyd at Herod, eithant yn ôl i'w gwlad ar hyd ffordd arall. A wedi iddynt ymadael, dyma angel yr arglwydd yn ymddangos i Joseph mewn breuddwyd, ac yn dweud, cod, a chymer y plentyn a'i fam gyda thi, a ffoi yr aifft, ac aros yno, hyd nes y dywedaf wrthyt. Oherwydd mae Herod yn mynd i chwilio am y plentyn mwyn ei ladd. Yna cododd Joseph a chymerodd y plentyn a'i fam gydag ef liw nos, ac ymadael i'r aifft. Arhosodd yno hyd farwolaeth Herod fel y cyflawnid y gair a lefarwyd gan yr arglwydd trwy'r proffwyd. O'r aifft y gelwais fy mab. Mae gadwch i ni droi at Dduw mewn gweddi. Gadewch i ni weddio. O arglwydd ein Duw a thad yn harglwydd Iesu Grist, dyn ni'n diolch yn bod ni eto'n cael dod at ein gilydd i dy geisio di. A dyn ni'n atgoffa yn hynny, mae dyma dy fwriad di, ydy fod y bobl di yn dod yn un i addoli yr un a anwyd y Bethlehem, Jwdea, 2000 o flynyddoedd yn ôl. Dyn ni mor ddiolchgar o Dduw yn bod ni yn cael cofio dy fod ti wedi ymweld â'n byd mewn mab. A bod y mab yma wedi dod fel Emmanuel, fel Duw gyda ni, i agor y llwybr oedd wedi gau ar ôl i Adda ag Efa droi a phechu. Y llwybr wedi gau at ati, ond rwan wedi agor unwaith eto trwy yn harglwydd Iesu. A da ni'n cofio fod y geni yma'n rhan o un stori fawr, yn cychwyn yn ôl cyn dechrau'r byd ac yn ymestyn ymlaen o Bethlehem i Galfaria ac yna'r bedd gwag ac yn cario ymlaen rwan hyd nes y daw Crist yn ôl mewn gogoniant. Helpa ni felly o arglwydd heddiw i sylweddoli o'r newydd bod y cyfan wedi i'w wneud dwyn gogoniant mawr i denw di, ond mae'r cyfan hefyd yn digwydd mwyn i ni gael yr hawl i ddod yn blant i ti, i dy garu di ac i dy ddilyn di. Da ni'n gofyn o arglwydd o wneud i faddau ni yn beie, a da ni'n gweddio ysgwelid i fod yn dda o'r newydd am gael y profiad rhyfeddol hwn o'r ysbryd glân yn siarad efo'n calonau ni wrth i ni fyfyrio yn yr hanes. Da ni'n cyflwyno'r byd i ti yn ei angen, yn arbennig yn meddwl y dyddiau yma, mae pandemig ac yn gweddio bydd y cyfan yn pasio yn fuan, a phobl yn gallu mwynhau dod i weld ei gilydd yn iawn, yn gallu mwynhau bywyd cymharol normal. A da ni'n cyflwyno pawb sydd wrthi yn gweithio yn ofalus diogelwch ac iachad i bobl sy'n dioddau. Ond y fwy hyd yn oed na gweddio ar i'r pandemig basio. Da ni'n gweddio ddewn tad ar ei defengil di y lwyddo ac ar ei defengil di
ddod â phobl yn ôl ata ti, yn iachau ni oddi wrth y pandemig ofnadwy hwnnw, y pechod sy'n yn gwahanu ni oddi wrth y ti. Y bore yma, yn hawdd ni ydi bod ti yn dal yn calonau eto i fyny mewn rhyfeddod wrth i ni ystyried be wyt ti wedi wneud yn Iesu Grist. Felly, helpa ni wrth i ni fyfyrio yn y gair, helpa ni i brofi dy ddaioni, a helpa ni o ddewn tad i fod yn barod i blygu i dewyllus di a chyfleidio'r arglwydd Iesu fel brenin. Da ni'n gweddio hyn i gyd trwy Iesu Grist yn harglwydd. Amen. Un o'r pethau sy'n gallu bod yn anodd pan da ni yn gwybod hanes mor dda a hanes y Nadolig ydy yn bod ni yn ei chael i'n anodd cadw'r syniad o ryfeddod, y teimlad o syni a dweud, waw, tydi hwn yn hanes rhyfeddol yn wir. Ac eto, dyma, da ni angen rhyfeddu o'r newydd. A rwan, da ni yn gallu cael grŵp i ganu, a maen nhw am ganu rwan. Emyn sydd yn ceisio, neu Carol sydd yn ceisio cyfleu'r rhyfeddod yma yn y pennill cyntaf. Pa fawredd yw'r gogoniant hwn ddewiso ddod yn ddim? Cyfnewid gwychder nef y nef am fyd mor glawd a llwm. Daeth Duw yn un ohonom ni. Tu hwnt i ddeall dyn, rhyfeddu mwy a wna bob tro clywai'r hanes hwn. Ond derbyn y trydydd pennill, mae yna her yn dod i ni, wrth i Grist fyw ynddo ni, ac wrth i ninau y ddangos i drygaredd a'i gariad o. Mae'r byd yn mynd i gael gweld rhywfaint o ryfeddod a chariad y gwaredwr.
Diolch yn fawr. Dyna'r ymateb yn deb offrwm fydd fy mywyd oll. Dwi'n deall bod chi adre ddim wedi clywed y canu, dim ond wedi clywed y piano adre. Mae ddrwg iawn gan ni am hyn. Mi wnawn ni geisio sicrhau bod pethau wedi cael ei gwella erbyn wythnos nesaf. Ond da ni am dreulio rhywfaint o amser yn y gair. Os ydych Beiblau gynnwch chi, dyma chi her, newch chi droi i lyfr Meica. Rwan, faint o'noch chi sy'n gwybod lle mae llyfr Meica tybed. Mae o yng nghanol proffwydi bach sydd tua diwedd yr Hen Testament. Os ydych Beibl Cymraeg newydd gynnwch chi yna tudalen 844, 845 ydy man lle mae o. Y 5 bennod o lyfr y proffwyd Meica. A da ni am sylwi ar yr ail adnod yn arbennig. Ond ti, Bethlehem Ephrata, sy'n fechan i fod ymhlith llwythau Jwda. Ohono ti y daw allan i mi un i fod yn llywodraethwr yn Israel, a'i darddiad yn y gorffennol mewn dyddiau gynt. Pan ydych chi'n cyfarfod rhywun am y tro cyntaf, tybed be ydych chi yn ei ddeud? Be ydych chi yn ei holi pan ydych chi'n cyfarfod rhywun am y tro cyntaf? Falle mae'r peth cyntaf ydych chi eisiau gwybod ydy ei henwa nhw. Be ydych enw chi? Ond wedyn, ydych chi fel arfer, wel, da ni'r Cymru fel arfer, eisiau gwybod o ble ydych chi'n dod. A weithiau, da ni'n gallu cael cliw, achos weithiau mae rhywun yn siarad efo acen arbennig. Hynny di, os dyn nhw'n dweud, wel, siwr i chi heddi? Da chi'n gwybod bod nhw ddim yn dod o Sir Fôn. Mae'r acen yn gallu dweud. Ond weithiau, da ni'n gallu gwneud camgymeriad. Weithiau fydd rhywun wedi cael ei eni mewn un man, ond wedyn wedi symud i fyw i fan arall, oherwydd i fod yn ifanc, a mae acen o yn wahanol. Hynny mae gynnon ni enghraifft yn ein teulu ni o plentyn hynna ni wedi eni yn Aberystwyth. A felly gallai rhywun holi, un o ble wyt ti, a gallai fod dweud, wel, di o Aberystwyth. Ond pan oedd yn 6 wythnos oed, ar efo symud o Aberystwyth i Sir Feirionnydd. A wedyn fyny yma i Fangor. Felly, un o ble oedd Iesu. Pobl yn ei adnabod o fel Iesu o Nazareth yn doedden nhw pan oedd yma ar y ddaear. A mae'n siŵr mae acen pobl Galilea fydde ganddo fo. Da ni'n gwybod fod acen pobl y gogledd yn wahanol i acen pobl y de yng Nghymru. A oedd yr un peth yn wir yn amser Iesu Grist rhwng gogledd Palestina a'r de rhwng Galilea a Jwda, bod nhw'n siarad yr un iaith. Oedden nhw fo acen wahanol a flynyddoedd yn ddiweddarach. Mi oedd Pedr wedi cael ei adnabod fel rhywun o'r gogledd oherwydd y ffordd oedd yn siarad. Ac un o'r cyhoeddiadau yn erbyn Iesu oedd, wel, does bosib bod ti'n broffwyd, achos di proffwydi ddim yn dod o Galilea. O Jwda mae proffwydi yn dod. Felly mae hi fod. Ond wrth gwrs, da ni'n gwybod mae yn Jwda nath Iesu gael ei eni. Y Bethlehem. Yn hawel wlad Jwdea dlos medder garol. Da ni'n mynd siŵr gŵr doeth deithiodd o'r dwyrain i'w geisio, na chwaer yn teithio ar gefn ei asyn, neu oedd hi wedi gorfod cerdded draw i Bethlehem. Da ni'n gwybod, ond da ni'n gwybod hyn, y Bethlehem, yr oedd Iesu wedi cael ei eni. Be fedrwn ni ddysgu felly o'r ffaith fod o wedi cael ei eni yn y fan honno? A dyna dwi eisiau ni feddwl amdano fo bore yma. Be fedrwn ni ddysgu o'r geni yma ddigwyddodd ym Bethlehem, Jwdea? A'r beth cyntaf dwi eisiau i ni gofio oedd, pan ddoth y doethion, y seryddion yma o'r dwyrain,
doedd Iesu ddim lle oedden nhw'n disgwyl i weld o. Da ni yn cofio bod rhain, pan ddeithon nhw o'r dwyrain, oedden nhw wedi gweld seren newydd ac oedd hon yn arwydd bod na frenin rhyfeddol, bod na frenin mawr newydd yn dod i bobl Israel. Mae'n debyg bod rhain wedi gallu darllen rhai o ysgrifeniadau yr Iddewon, rhai o broffwydoliaethau'r proffwydi, oedd wedi cael ei gadael draw yn y dwyrain pan oedd y genedl ym Mabilon. A rwan oedden nhw wedi dod i chwilio am y brenin. A ble oedd y peth naturiol iddyn nhw fynd? Wel, mynd i'r brifddinas, ynde? Mynd i Jerusalem. Maen nhw'n amcangyfrif bod Bethlehem, bod hi'n cael ei galw'n ddinas Dafydd, mewn gwirionedd mae Bethlehem, y pryd hynny, tua 300 o bobl oedd yna, yn byw yna. Yn debygach i Rhiwlas nag i Gaerdydd, mewn gwirionedd. Ac yn sicr, os oedd seren newydd yn dynodi genedigaeth y brenin arbennig hwnna, wel, bys chi'n mynd disgwyl mae'n Rhiwlas, bydde fo'n cael ei eni yna. Ond mae yna fwy na jyst hynny, yn does? Oedd y doethion yma wedi mynd i'r lle anghywir, ond oedden nhw wedi mynd at y person anghywir. Oedden nhw wedi mynd at Herod. Herod oedd y brenin ar y pryd. Oedd wedi dod yn frenin trwy ymdrech fawr. Doedd llawer o Iddewon ddim yn ei hoffi fo fel brenin, doedden nhw ddim yn meddwl rywsut i fod o'r llinach iawn, doedd rhyw hanner Iddew oedden nhw'n deud oedd o. A felly mi oedd o'n gwneud i orau i berswadio'r boblogaeth, mae fo oedd y brenin ddyle fod yna. Oedd o wedi brwydro yn galed i gael rhyw statws i'r wlad. Mi oedd o yn trio deud mae fo oedd yn cyflawni llawer o broffwydoliaethau'r Hen Testament. Enghraifft, oedd y proffwyd Ezekiel ar ddiwedd i broffwydoliaeth o, mae'n sôn am deml newydd yn cael ei chodi yn Jerusalem. A dyma Herod yn mynd ati i godi teml newydd. Oedd am y bobl i feddwl amdano fo fel y Meseia, yr un oedd yn cyflawni y proffwydoliaethau. Ond nid Herod oedd y Meseia yna. Ac nid yn Jerusalem oedd hwnnw i'w gael. Oherwydd fel ag oedd y doethion yn chwilio am y Meseia yn y lle anghywir, wel, mae hwnna yn ddarlun gallwn ni gymryd o gymaint o bobl yn y byd. Be dyn ni isio? Be sy'n mynd i ateb yn problemau ni? Be sy'n mynd i roi bodlonrwydd a llawenydd i ni? A mae pobl eisiau cael rhywun neu rhyw beth i roi rhyw ystyr a rhyw lawenydd a rhyw ddyfnder yn ei bywydau. Ond mor aml mae pobl yn chwilio yn y lle anghywir. Maen nhw'n meddwl mae'r peth anghywir sydd yn mynd i roi bodlonrwydd iddyn nhw. Yn hanes y nofelau Harry Potter, mae yna un person, Nicholas Flamel ydi enw fo, a mae o wedi llwyddo i greu y garreg yma o arbennig. Y garreg yma oedd yn golygu bod chi'n gallu troi unrhyw beth yn aur, a hefyd wrth i chi yfed y ddiod fyddech chi'n neud o'r garreg, yna oeddech chi'n gallu byw am byth. A mae Nicholas Dumbledore, Albus Dumbledore, dwi'n drysu'r enwau rwan, mae Dumbledore yn deud wrth Harry Potter, mae pobl yn mor aml yn chwilio am y peth anghywir i roi bodlonrwydd iddyn nhw. Maen nhw'n meddwl can nhw ddigon o fodlonydd os gan nhw jyst ddigon o air a oes ddigon hir i osgoi marw. Ond tydi arian ac air ddim yn gallu rhoi bodlonrwydd i ni yna. Cymaint o bobl yn deud, ond i mi gael digon arian yn y banc, yna mi fydd popeth yn iawn. Mi fydd gen i rhywbeth i ddisgyn yn ôl ar nos fydd pethau'n mynd yn anodd. I eraill, mae bodlonrwydd i gael mewn bod yn boblogaidd
cael lot o bobl yn gwybod amdano ni a ryw enwogrwydd. I eraill wrth gwrs, y teulu ydy'r eilyn. Neu'r sgiliau da ni wedi i meithrin, neu'r addysg da ni wedi gael. Y teulu da ni'n gallu fagu. Mae yna gymaint o bethau, da ni'n cymryd nhw fel pethau, da ni'n meddwl, ond i mi gael hwn, mi fydd bodlonrwydd i'w gael. Ond na, nid dyna sydd yn mynd i roi gwir fodlonrwydd yn y pen draw. Cystal ydy'r holl bethau yma, dyn nhw ddim yn mynd i roi sicrwydd trygwyddol i ni. Yr hyn da ni angen ydy Meseia. Un i fod yn frenin ddaw i'n hachub ni. Oherwydd yn y pen draw, mae reality yn syml iawn. Mae rhywun yn gallu gosod pethau yn rhy du a gwyn weithiau, ond mae'n cyflwr ni ar un olwg yn ddu a gwyn. Da ni gyd rhyw ddydd yn mynd i farw a gorfod ateb am yn bywydau ger bron yn crewr. A be sy'n ddigon i ni fedru sefyll yn y fan honno'n hyderus? Fel dydodd Iesu, pa elw a gaeth rhywun os ennill i'r holl fyd a phorffedu i fywyd? Neu beth arydd rhywun yn gyfnewid am i fywyd? Nid ym mhalase'r byd hwn y mae gwaredwr i'w gael. Rhaid ni chwilio y rywle arall. Ac mor anusgwyl ydy o i gymdeithas gyfoes, mae cyfrinach bodlonrwydd bywyd i'w gael mewn baban anwyd 2000 o flynyddoedd yn ôl ym Methlehem. Felly dyna'r peth cyntaf. Rhaid i ni chwilio yn y lle iawn os am dod o hyd i'r ateb i gyfrinach bywyd a cael bodlonrwydd. Yr ail beth dwi eisiau i ni sylwi arno fo ydy mae'r ffaith fod Iesu wedi eni Methlehem yn dangos fod Duw yn rhywun gallwn ni i drystio. Mae o'n un gallwn ni i drystio. Pan gyrhaeddodd y doethion draw i Jerusalem, mi fedrwn ni ddeall y cynnwr fod yn y ddinas honno. Yn wleidyddol oedd digon o densiwn achos oedd Herod am ddal gafel ar ei frenhiniaeth o. Oedd o'n barod i ddelio fo unrhywun oedd yn mynd i fygwth i safle fo fel brenin. Mi laddodd o lawer o elynion gan gynnwys nifer o'i deulu hunan, i'w wraig a hyd yn oed rhai o'i feibion i hunan. Dyma fy ni lladd nhw achos oedd yn ofni bod nhw'n mynd i drio dwyn y frenhiniaeth oddi arno fo. Ond dyma'r bobl yn Jerusalem yn sylweddoli, wel, os oedd y brenin newydd yma mor arbennig bod na seren wedi ymddangos i nodi fod wedi eni, wel, mae rhaid bod hwn yn un special. A dyma alw'r arbenigwyr i mewn. Galwodd Herod ynghyd yr holl brif offeiriad ac ysgrifenyddion y bobl a holi ganddynt, ble oedd y Meseia i gael ei eni? A'i ateb oedd y Methlehem Jwdea, oherwydd felly'r ysgrifennwyd gan y proffwyd, a wedyn mae'r dyfyniad yn dod. A thithau Bethlehem yng ngwlad Jwda, nid y lleiaf wyt ti o lawer y mis dywysogion Jwda, can eisiau honno ti y daw allan arweinydd a fydd yn fugel ar fy mhobl Israel. Dyfynnu oedden nhw o eiriau'r proffwyd Meica, y 5 bennod a'r ail adnod. Ac wrth gwrs, beth sy'n rhyfeddol am hwn ydy'r adeg oedd Meica yn ysgrifennu y geiriau yma. Oedd y proffwydi'n cael gair gan y Dduw i'w ysgrifennu, a felly dyma Meica yn gwneud wrth sôn am y Meseia oedd i ddod. A mi oedd Meica yn proffwydo yr un amser ag y dechreuodd y proffwyd Eseia ddechrau proffwydo. A felly, oedd Meica'n ysgrifennu y geiriau yma tua 700 mlynedd cyn geni yr arglwydd. Dychmygwch feddwl am rywun yn ysgrifennu rhywbeth bod na ryw freni newydd yn mynd i ddod, ryw fab darogan yn mynd i ddod
i Gymru i'n achub ni. Ond bod hwnnw'n cael ei sgrifennu 700 mlynedd yn ôl. Yr adeg dyma Edward y cyntaf yn cyhoeddi mae I fab o Tywysog Cymru. Yr adeg oedd William Wallace Braveheart yn cael ei ladd gan yr awdurdodau. Yr adeg oedd y cestyll mae sy'n ganddo ni yng Nghymru, y cestyll mawr yr oedd Edward wedi adeiladu'n cael ei codi. Yr adeg pan ddoth y pladu fel pandemig mawr trwy Ewrop. Wel, unrhyw eiriau am fab darogan wedi sgrifennu yn ôl yr adeg honno. Heddiw fydden ni jyst nid o ryw chwedl ydi o. Dim byd allwn ni gredu, ryw fyth ydi o, dim byd go iawn. Ond dyma eiriau sgrifennwyd. Ac ym 700 mlynedd, dyma nhw'n dod yn wir. Oherwydd mae Duw yn un y gallwn ni ddibynnu arno fo. Pan mae o'n dweud fod yn mynd i wneud rhywbeth, mae o'n i wneud o. Pan mae o'n addo, mae o yn cyflawni. Un o'r rhinweddau sydd wedi I sathru dan draed yn y dyddiau ni ydy integrity ynde. Fedrwch chi drystio geiriau pobl. Bydd y wedwyd wrthon ni os wnawn ni adael Ewrop bydd gynno ni gannoedd o filoedd I wario ar y gwasanaeth iechyd. Da ni'n gallu trystio yr hyn ddywedwyd y pryd hynny? Ydy'r llywodraeth yn mynd I gyflawni I haddewid? Getting a deal is going to be easy. Gawn ni weld? Mae yr arlywydd, wel cyn arlywydd ymhen chydig wythnosau, cyn arlywydd Trump yn rhoi rhyw bethau lawr ar trydar. Ydych chi'n credu be mae'n I roi lawr ar trydar? Mae integrity wedi mynd yn beth prin iawn. Sy'n pris yn cael ei roi ar addewidion y dyddiau. Maen nhw'n gallu cael ei torri unrhyw ffordd a mae dadrithiad mawr wedi digwydd yn yn arweinwyr. Ond nid felly mae Duw. Yn wir oedd cyfnod Meica yn un predicawn cymaint o eiriau sydd yn deitho ni sut un oedd y Meseia I fod. Yr un adeg fe ddoth y geiriau wele morwen a fydd feichiog ac esgor ar fab ac a elw ei enw ef Emmanuel. Bachgen aned I ni. Mab ar oed I ni a bydd yr awdurdod ar ei ysgwydd. Fe gelir cynghorwr rhyfeddol Duw cadarn tad bythol tywysog heddychlon. Ac yn yr un cyfnod fe soniwyd eto am hwn ein dolir ni a gymerodd. A'n gwyledd ni a ddygodd. Yn un ein ei gyfri wedi glwyfo I daro gan ddew a'i ddarostwng, ond archollwyd ef am ein troseddau ni, a'i ddryllio am ein cymweddau ni. Roedd pris ein heddwch ni arno ef, a thrwy ei gleisiau ef, y cawsom ni iachad. Ac yma yn Meica. Pan oedd pethau'n edrych yn wael, oedd llwythi Israel yn y gogledd cyn bo hir yn mynd I gael I concro ac a'i sgludo a fydde dim sôn am deyrnas y gogledd byth eto. Rhywfaint ar ôl hynny mi fydde llwytha'r de, mi fydde Jwda yn cael ei choncro gan Nebuchadnezzar. Oedd hi'n gyfnod tywyll. Ac eto, yng nghanol y cyfnod tywyll yma, dyma'r addewid yn dod. Ond ti Bethlehem Ephrata sy'n fechan I fod ymhlith llwythau Jwda. Ohono ti, y pentre bach yma llai na Rhiwlas. Ohono ti y daw allan I mi un I fod yn llywodraethwr yn Israel. A'i darddiad yn y gorffennol mewn dyddiau gynt. Mae Duw yn dweud y gwir. Mae o yn addo ac mae o'n cyflawni. Mae yna air sy'n bwysig yn y Beibl wrth sôn am Dduw. A'r gair hwnnw ydy cyfamod. Duw
yn gweithredu trwy gyfamod. Mae cyfamod yn gallu bod yn rhyw fath o gytundeb cyfreithiol yn dydy. Da ni'n cyfamodi. Da ni'n arwyddo rhyw ddogfen sydd yn dweud, da ni'n mynd i brynu'r tŷ yma. Mae cyfamod yn rhywbeth sicr. A mae Duw yn gweithredu trwy cyfamod. Mae'n addo a trwy hynny mae'n clymu i air. A mae'n clymu i air efo'i gymeriad o'i hun. Os nad yw'n cadw i air, mae'n gwneud ei hunan yn dduw celwyddog. Yn dduw na fedrwn ni mo'i drystio. Ond os di o'n cadw i air, yna mi fedrwn ni drystio. Ac os gallwn ni ymddiried ynddo fo am wireddu gair gyhoeddwyd 700 mlynedd ynghynt, fod bachgen yn mynd i gael ei eni yn y Methlehem, y Meseia yn mynd i gael ei eni yn Methlehem. A fod yn trefnu bod Cesar yn Rhufain yn penderfynu cael cyfrifiad. A bod Joseph wedi ddyweddio i Mair a nhw'n gorfod mynd yr holl ffordd o Galilea draw i Bethlehem. Ond i fedrwn ni drystio fo am y pethau mae'r Beibl yma'n dweud yr oedd y Meseia yn ei gyflawni, yn dod i fod yn waredwr i ni. Felly dyna beth arall i ni ddysgu o hyn. Rhaid ni chwilio am y Meseia yn y lle iawn. Nid y methu'r byd, ond yn y baban anwyd y Methlehem. A mae'r ffaith bod wedi eni y Methlehem yn profi fod Duw yn cadw ei air, fod Duw yn ffyddlon. Ond un peth arall dwi eisiau sôn amdano fo. Mae'r geiriau yma lefarwyd yn y broffwydoliaeth yn dweud bod y Meseia hwn yn frenin tragwyddol. Yn frenin tragwyddol. Gyrch chi fynd yn ôl i'r cwestiwn ni'n sôn amdano fo ar y dechrau. O ble oedd y Meseia yn dod? O ble oedd hwn yn dod? Wel, da ni'n dweud, da ni newydd dweud, mae'n dod o Bethlehem, fe gafodd ei eni ym Methlehem. A mae Meica'n dweud rhywbeth arall wrthon ni. Ond ti, Bethlehem Ffrata, sy'n fechan i fod ymhlith llwythau Jwda, ohono ti daw allan i mi un i fod yn llywodraethwr yn Israel, a'i darddiad yn y gorffennol mewn dyddiau gynt. A'i darddiad yn y gorffennol. Mae'n dod o'r gorffennol. A mae rhai cyfeithiadau yn cyfieithu mewn dyddiau gynt yma fel o dragwyddoldeb. Nid unrhyw frenin oedd hwn. Roedd y brenin hwn yn dod ato ni o'r dechreuad. Hwn oedd yr un y clywodd Efa oedd yr had oedd yn mynd i ysugo pen y sarff. Hwn oedd yr un y clywodd Abraham yr oedd holl deuluoedd y ddeiar yn mynd i gael ei bendithio drwyddo. Hwn oedd yr un y clywodd Dafydd oedd yn cael gorsedd dragwyddol. Hwn oedd yr Emmanuel, Duw gyda ni. Hwn yn wir ydy'r gair tragwyddol wedi dod yn gnawd. Chi'n cofio geiriau ddydodd yr arglwydd Iesu wrth y Phariseaid? Gorfoledd iawnaidd eich tad Abraham o weld fy nydd i, fe gwelodd a llawenhau. Dyma chi rhywun tragwyddol wedi dod i'n byd ni. Duw ei hun wedi dod i lawr, a hynny yn mwyn ni. Dyma di'r lockdown mwyaf rhyfeddol ynde. Cloi y Duw tragwyddol mewn babi bach. Cloi Duw mewn clai dyn. Sut fedrwch chi wasgu y Duw tragwyddol i mewn i fabi bach yn gorwedd yn y cryd? Ac eto, mae'r Beibl yn deitha ni yn Colosied yr ail bennod, ynddo ef, y mae holl gyflawnder y diwdod yn preswylio'n gorfforol. Nid jyst dyn,
Nid jyst plentyn arferol oedd hwn. Duw wedi dod yn ddyn. A dyma rhyfeddod y Nadolig. Yn fwy na rhyfeddod y seren, yn fwy na rhyfeddod yr angylion yn canu, yn fwy na rhamant y stori. Yr un sydd yn wir rhyfeddol ydy fod Duw tragwyddoldeb wedi dod i fod yn un ohono ni. I wynebu'n bywyd ni, i wynebu'n temptasiynau ni, ac yn y pen draw i gymeryd canlyniad yn beia ni ar ei gefn ei hunan ar y groes a thalu pris sy'n dyled ni. Wel, dyna chi 3 pwynt i chi feddwl amdanyn nhw. Mae rhaid ni chwilio yn y lle iawn am Feseia. Mae Duw yn ffyddlon yn cadw ei air, a'r Meseia hwn ydy Duw ei hun wedi dod fewn i'n byd ni. So what, medde rhywun? Be mae hyn yn ei olygu? Be mae'n ei olygu i chi a fi? Mae'n golygu yn gyntaf, y dylen ni fod yn cydnabod mae fod i'r brenin go iawn. Be ddydodd y Seryddion pan ddeithon nhw at Herod? Ble mae'r hwnna anwyd yn frenin yr Iddewon, oedd gwelsom ei seren ef ar ei chyfodiad, a deithom i'w addoli. Oedden nhw'n dod i'w addoli o. Oedden nhw'n disgwyl bydden nhw mewn rhyw balas mawr yn addoli. Yn lle hynny, dyma nhw'n mynd i Bethlehem a fan am rhyw dŷ digon cyffredin yn plygu lawr ac yn addoli hwn gan gydnabod. Hwn ydy'r un sydd yn Meseia ac yn frenin. Mae eisiau i ni fod yn bobl sydd yn byw yng ngoleuni, fod ganddo ni frenin tragwyddo. A bod ni'n cydnabod i frenhiniaeth o ym mhob rhan o'n bywyd ni. Ym mhob rhan, nid jyst trwy ddod i'r capel i ganu amdano fo a i addoli fo fan yma, ond ym mhob rhan o'n bywyd ni dylen ni gydnabod o yn frenin yn ein byd gwaith. Fod i'r brenin ar yn cyfrif banc ni, fod i'r brenin yn cartre ni, fod i'r brenin pan da ni'n mynd ffwrdd ar wyliau, fod i'r brenin pan da ni'n mwynhau iechyd, fod i'r brenin pan da ni'n sal, fod i'r brenin pan mae popeth yn dda, fod i'r brenin pan da ni'n nghanol pandemig. Rhaid ni gydnabod i frenhiniaeth o. Yr ail beth, mae rhaid i ni gredu'r gair sy'n deud amdano fo. Os oedd yr hyn lefarwyd amdano 700 mlynedd cyn i eni'n wir, pa faint mwy y dylen ni gredu'r hyn ddywedwyd amdano yn ystod i oes. Rhywun oedden ni'n nabod o'n well na neb arall yn deud, ni wnaeth bechod ac ni chau twyll yn ei enau. I elynio no, yn methu ffeindio cyhyddiad i sticio ni erbyn o, dim ond trwy dwyll. A rhaid ni gredu'r hyn oedd o'n ddeud amdano fo ei hunan. Nid yw neb yn dod at y tad, ond trwy fi, medda fo. Rhywun sydd yn credu yno fi, ar iddo farw a gaeth fyw, oedd pwy bynnag sydd yn fyw ac yn credu yno fi, ni bydd marw'n dragywydd. Rhaid i ni gydnabod y frenhiniaeth, credu'r gair sy'n deud amdano. A rhaid ni ddeud wrth eraill amdano fo hefyd yn does. Rhaid ni ddeud wrth eraill amdano fo. Pa mor greulon allwn ni fod i gadw'r gyfrinach yma i ni'n hunain? Pa mor greulon allwn ni fod i'n cymdogion, i gadael nhw wynebu tragwyddoldeb, heb glywed am waredwr, fydd yn troi i tragwyddoldeb nhw o fod yn dywyllwch llethol di-ddiwedd, i fod yn oleuni ac yn ogoniant ac yn llawenydd pur. Fel mae'r hen garol yn deud, rhwng glod i'r mab bychan ar luniau mae'r wiwlan. Daeth diwdod mewn baban i'n byd, ei ras o derbynion
ei heiddiant cyhoeddon a throsto ef gweithion i gyd. Wel, so nesos fydd Dyw'n caniatáu mi feddyliwn ni eto rhywfaint am hanes y geni a gobeithio gwelwn ni beth eraill. Fydd yn helpu ni i ddal y rhyfeddod yma yn ein calonau wrth feddwl am Iesu yn dod i'n byd. Da ni am glywed Carol, os ydych chi adre, gewch chi ganu. Carol sydd yn cychwyn yn ôl yn y dechreuad. Yn y dydd cyn dyfodyddiau, trefnwyd dydd dy ddyfod i. Trefnwyd bore gwyn y geni cyn goleuon deiarni. Cyn bod pechod, trefnwyd cymod. Trwy gyfamod perffaith drindod, trefnwyd abeth drosom ni. Mae'r ail bennill yn mynd arni at y proffwydi yn proffwydo am i ddod. Y trydydd pennill yn mynd arni at hanes y geni a taniwyd seren yn y dwyrain oedd yn arwain at y cryd. Ond wedyn y pennill ola yn mynd ymlaen o Bethlehem i Galfaria. Oedd yr un stori ydi ond e. Trefnwyd croes i dalen dyled ar y bryn tu mas i'r dre. Trefnwyd dydd i'n unig lywed, wel dyma ni'n dod o Galfaria at heddiw rwan, am ei aberth yn ein lle. Am i'r Iesu trosomwyd i'n gwaredu, rhaid i'n gredu. Brysiwn heddiw ato fe. Thank you.
diolch i chi am ddod heddiw, diolch i chi am ymuno gyda ni ar y we. Mae yna gylchgrawn wedi cael ei gynhyrchu, holi sydd yn sôn am ystyr y Nadolig a sydd hefyd yn rhoi tystiolaeth, rhoi hanes rhai pobl. Mae hwn i'w gael am ddim cysylltwch â ni os ydych chi isio, a da ni fel eglwys yn rhannu hwn efo yn cymdogion a'n cyfeillion a'n teuluoedd. Yn y cyfamser, os ydych chi isio ymuno efo ni, Sul nesa, wel, croeso i chi. Bydd rhaid, os ydych chi isio dod yma, bydd rhaid i chi archebu lle oherwydd mae'r lle yn gyfyng yma. Mi ffeindiwch chi ar y we y ffordd i wneud hynny, archebu lle yma, a mi fyddwn ni'n ceisio rhoi lle i gymaint o bobl a sydd bosib. Ond yn y cyfamser, da ni hefyd yn mynd i fod yn darlledu nos Sul nesa. Am 5 o'r gloch, mi fydd carolau yng Ngolau Canwyll, a fydd hwnnw nid yn fama ond ar YouTube, ac felly mi fydd na wybodaeth am hwnnw hefyd yn dod. Gadwch i ni orffen trwy roi'n hunain yn nwylo yr arglwydd. Gadwch i ni weddio. Am i'r gair ddod yn gnawd a threigon ein plith. Arglwydd rhoi ni'r fraint wrth fyfyrio ar hanes y geni i gael gweld ei ogoniant. Gogoniant megis yr unig fab yn dod oddi wrth y tŷ y tad. Ac wrth i ni dderbyn o'i ras o'i faddeuant, bod i eraill trwm ni adnabod a phrofi dy gariad tragwyddol. Amen.